Koe whalala ai kakai. O mahu inga apito. Nga taulele mai ak foki I he whiri koe ua whengo fulu. Mo ua whe tawha. Mo ua whe tawhitu. Na e mahino apito pe ai tataki. E a grispo hiva. Ai whanonga mai koe ni ai pāti. Koe uhinga koe ngai taukei. Pea mo ngai ilo. Pea mo e visione. Na e mau e he toko tahana. Ko mautoka ngā te mautoka ngā kakai. He koe mawhai koe na tau nofu hoki. O koe ka tau mawhai. Koe mawhai na e hanga he kakai o mai whakataha mo e whalala mo e manake. Hange na tau tuku kakato e tau whalala. Kine whakanofo mai ngā hihingoa. Uraki e tāwhitu. Kua pekia e ai taki. Is mourning the loss of a Prime Minister who once sacrificed his freedom in the fight for democracy. Alu ia mai mea la. Nai ai pe ngai mea na toku mai. Pea ko iwi ko ia mo malohi. Kene whiriwhiri mai a ngahi hingoa me tāwhitu. O ko koe pea alo sana ko te mawea. Neongo, nai whakahoko mai a ene whalala I hoko atu. Hono tatake o pāti. Ka koko koe pe, o wai pe ngahi mea. Na e alu ia mai tangata. Pea koko whatongia, ke o whenga, I hoku malo I taha ke ofi ofi. Ke ngai teunga nai tui. Ea Chris Pohiwa. Ke hono tatake aki fukakai koe ni. O nau mui aki mai. Ai visione na e whei lau mai ai kakai keke. O tawa mai ki hana. Koe whalala ai kakai. Koe foi whalala ia ko pe mahu inga taha.